Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ni, May shata praw 3, wut shata praw 7 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe, ngai Maram Hprawng Wai kaw na tang madun sa wa na nngai. Mukuk Muklum kaw May shata praw 3 ya jahpawt daw, hkying 9 grup yin ten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai asak si sum ai lam na chye lu ai. Lahta Sam mung ginra ni hta nbungli bawm jahkrat gasat ai lam, hkring mat ai ten na sai rai tim, ndai laman, Lashu kaw Myen Hpyen Gumshem Dap bai shang wa ai hpang kawn, num jaw kalang bai gap gasat wa ai lam nga ai re. Mukuk kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai hte seng nna, salang langai ya na zawn tsun ai. Gumshem tai hpyen dap hku na gaw, ndai lapran, Lahta Sam mung daw ndai hpunau TNLA hpyen dap ni hku na jum dek tawn da ai mare Muklum rai nga Mukuk hte ndai Nawngchu ginra de gaw nbungli bawm hte hku na shani shagu ngu na, laja lana bai htim gasat ai lam ni byin pru wa hku rai nga. 2025 ning March shata praw 3 dahpawt manap hkying 9 grup yin aten hta mung ndai TNLA hpyen dap ni jum dek tawn da ai Mukuk Muklum a sinna hkran Kade Lawk ngu ai maga de, nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, ginra mung shawa langai si nna, ndai mungchying mung shawa ni dum nta tsawmra law wa, hten za lam byin ai hku rai nga. Lai wa sai April 30 hte May praw 1 hte praw 2 ya hta mung, Nawngchu, Lunghkan mare hte Mukuk makau grup yin, Tawpuk kung shara ni hta nbungli bawm hte gap gasat ai lam nga ai re. Gasat gala matsan n byin ai ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, nbungli hte hkrup mara gap gasat ai majaw, Lahta Sam mung ginra nga mung shawa ni hkrit tsang maja let nga ra ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Hpyen majan a majaw hprawng koi yen hkawm nga ra ai, Waimaw hpyen yen na jawng ma kanu kawa ni jawng lung aten lajawk bai du wa sai majaw, ma ni a hpaji lam hta myit tsang nga ai lam jawng ma kanu kawa ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya ten, hpyen yen dabang nkau ni hta laika sharin jawng grai n lu gaw gap la shi ai majaw, ma ni dabang kata laika hpaji n lu sharin wam wam jam jam rai nga ra na hpe myit tsang nga ma ai re. Myu mare kaba ni de laika hpaji sharin jawng sa lung na matu mung, dinghku kata ja gumhpraw yak hkak nga ma ai re hpe chye lu ai. Dabang nkau hkan jawng hpe mai byin ai hku hpaw sharin nga sai rai tim, jawng lang rung lang rai n nga nna yak hkak nga ai re lam hpyen yen lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen aten galu na wa yang gaw, ma ni a hpaji lam hpang hkrat wa ai sha n-ga, ja gumhpraw tam lu tam sha lam, galaw lu galaw sha lam hta mung yak wa mai ai lam, mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.